stress, affannu, ansietà, angoscia, depressione. Ah, scusate, mi presentu, sò Ghjuvan Cameddu, sicuru, sò u fratellucciu d'Orsu Leonu. Iè, Ghjuvan Cameddu, Ghjuvan Cameddu, oh, chì nomi, quandu sò andatu à a Sorbonne, Ghjuvan Cameddu, ùn lu pudiu pate. Allora l'amichi, ben intesu, m'anu chjamatu Jean Cam, più faciuli. Aghju studiatu pà sti Franci, ancu di grazia. Chì famiglia di relous. Ah, mammà m'hà salvatu, iè, m'hà mandatu à a Sorbonne, aghju studiatu, è vi possu dì chì pò essa fiera di mè, perchè sò diventatu psicologu, cum'ella dice me zia Margarita, psicologu, nò, zì, psicologu, psiculugia, sociulugia, aghju studiatu tuttu, soprattuttu aghju studiatu u fundamentu di a donna. Eccu, avà aghju travagliu, perchè facciu dinò teletravagliu. Vi piace ciò chì vi contu? Avete bisognu d'una visita ancu voi? Mi vulete dà u vostru numeru? Fatemi, avvicinatemi a carta chì vi dissi, cusì nimu la saparà. Eccu, vi pigliu un appuntamentu è appuntemu tuttu. Eccu, allora, cum'è a nostra ghjurnalista quì, piattata, ùn si vole micca fà cunnosce, si capisce, u prufessiunalisimu. È po sì mi vulete chjamà, aghju missu, sti tempi quì, a me cucina Alessandra, à u sicritariatu, pà piglià ghjustu l'appuntamentu, ma vi raccumandu, ùn cuntete micca a vostra vita, ùn cuntete micca nant'à Alessandra, cuntete nant'à mè, soprattuttu. Saraghju quì.